Blwyddyn newydd, bywyd newydd. Ac yma, yn ysbyty Gwynedd, mae yna rai o ddarpa rieni 2011. Yma i gael y profiad hudolus hwnnw o weld eu plant am y tro cyntaf. Cyn bo hir bydd y smotyn bach yma ar y sgrin yn gweiddi ac yn sgrechen am sylw. Ac yma yn Llansannan, fe fydd y smotyn bach yma yn hawlio sylw cyn bo hir hefyd. Dyma un o'r cyfnodau mwyaf cyffrous yng nghalendr y ffermwr Defaid. Maen nhw'n sgano diadelloedd mwyn cael rhyw fath o syniad o faint o ŵyn sydd ar y ffordd. Wel Emrys, chi wedi codi'n fore, faint o waith ydych chi'n neud heddi? Mae hwn o'r ail ffarm. Mae yna 500, gwta 500 o yma. Da ni wedi gwneud 350 yn y ffarm gyntaf ni. Fel arfer mae hwn yn waith gwta awr. A wedyn mae gyda ni 1, 2, 3, 4 o lefydd eto ar ôl heddiw. Chi am mynd trwyddo'r Defaid yn go handi de? Dim yn cymryd amser? Na chdi, mae'n dibynnu lot ar y ddafad wrth gwrs. Fel y gweli di mae hon, reit fforddus yn yn ochr i fama. A mae'n gadael i mi gallu un, reit sydyn. Mae hwnna'n cario 2 oen. A 1 oen yma yna, a'r oen arall yn ei ochr o yma. Mae'r offer sydd gyda chi o'ch blaen yn debyg iawn i'r offer byddech chi'n gweld mewn ysbyty i sgano gwraig. Ydy hwnna'n iawn? Dwi erioed wedi cael y pleser o sganio merched. Ond yndi, mae o'n union rhywun peth. Jyst bod y peiriannau yma dipyn llai na peiriannau fos rwy'n disgwyl i ffindio mewn ysbyty. Mae Gito Davies yn cadw 1,200 o ddefed a 20 o wartheg, a'r 220 o erwau ar fferm Hendre Llan, gan rentio 180 o erwau ar fferm Pryddbwll i fyny'r lôn. Mae Emrys wedi bod yn sganio Defaid i Gito ers iddo ddechrau cadw Defaid mewn, rhyw 10 mlynedd yn ôl. Defaid mynydd Cymreig ydych chi benna ar y ffarm, ond chi wedi newid ychydig nawr i gadw mwy o ddefaid miwls. Pam hynny? Wel, da ni'n cael mwy o wyn allan o'r miwls. Mae yna fwy o waith cadw yn nhw, mwy o waith bwydo. Mae beichiogrwydd dafad yn 5 mis, felly pryd mae'r amser gorau i sgano'r ddafad? Ar ôl rhyw 90 diwrnod, neu sganio fel arfer. Beth yw'r brif reswm dros sgano'r Defaid? Fydda i yn licio sganio nhw jyst er mwyn gwybod bod pob beth yn cario oen, tynnu rhai gwag allan, a hefyd bwydo nhw fel bod angen bod y Defaid sy'n cario 3 neu 2 oen yn cael mwy o fwyd na pob bynnag sy'n cario 1 oen. Felly chi'n gweld y gost o sganio fel buddsoddiad eitha da? Ynddo. Mae yna lot mwy o gostau wan o ran bwydo Defaid a rhai gwell ydyn nhw. Fydda roed y twins a triplets i fewn wan am 2 fis cyn wyna. Nith y gostio o gwmpas y 10 i 12 pint y pen i roi nhw fewn rhwng gwell a feeding a bob peth. Felly, beth sydd gyda chi fan hyn nawr? Mae'r oen yma wedi marw i fewn yn y ddafad. Fwy na thebyg mae'r twyg aros wedi ffeithio ni. Mae o'i weld o fanna, mae'n hollol. So fel chi'n gallu gweud bod wedi marw, beth sydd i weld? Wel, mae o'n hollol fi symud. Does e ddim llunyn rhwngth o i fam. Does e ddim brych i weld o'i gwmpas o. A mwyaf dwi'n aros arno fo, mae o'n hollol fi symud a wedyn. Mae fwy na thebyg y bydd hwnna'n cael ei ail. Reabsorbio maen nhw'n cael o fo'n Saesneg. Fydd y ddafad yn ail dynnu hwnna i fewn i'w system a mynd ddim byd i weld ono fo. So nawr beth yw'r dyfodol y ddafad yma? Bydd hi'n hollol iach flwyddyn nesaf, wrach ddewiad 3. Does wybod. Ond mae o rhywbeth da ni yn ffindio. Udnod heb yr eira a'r twydd caled, mae o rhywbeth mae rhywun yn ffindio yn y Defaid. Mae yna lot iawn o Defaid yn cochwyn mwy nag un. A fel maen nhw'n datblygu yn ei beichriogrwydd, maen nhw'n torri'r rhifau lawr i'w siwtio nhw hynny fel da. Wrth i Emrys sganio'r Defaid, mae'n gweiddi nifer y rwy'n sydd yn hoff dafad mwyn i Dei, ei bartner, rhoi marc ar y Defaid gyda phaint o liw arbennig. Un lliw ar gyfer efeilliad, lliw arall ar gyfer tripledi. Ond wrth i Emrys fynd ati sganio'r Defaid ola, mae problem arall yn dod i'r amlwg. Meinir? Ie. Ti di fama? Ie. Mae ti beth anghyffredin ofnadwy, mae ti... Be sydd gyda chi nawr? Oen a 2 ben arno fo.
2 ben? 2 ben. Mae hwnna'n fod yn broblem. Yn dydi? Dyna fo'r oen yma na. Ie. Dyna ti ben blaen o. Ie. A'i ben ôl o. Doniol iawn. Mewn llai nac awr, roedd Emrys wedi dod i ben gan sganio 341 o ddefaid, ac yn barod felly i rhoi'r manylion i gito, cyn symud ymlaen at y ffarm nesaf. 172. O, dda iawn, dwi. Sy'n dda iawn. I fyny fama yn gwr. Mynydd rithog mae dda iawn, dydi? Roedd y ffigurau'n dda iawn, gyda ddeiti 3/4 o'r defaid yn cario efeilliad. Felly, bydd gan gito dipyn o waith i'w wneud ym mis Mawrth. Ond beth oedd barn Emrys? Diolch yn fawr. Iawn, oce, gyda. Cyma'r ofal. Narab. Mewn 341 o ddefed, mi o'n 588 o wyn bach, sydd yn ganran o 172. Felly mae hynna'n golygu bod fwy ohonyn nhw o'r defed sydd gyda ni yma heddi yn cario efeilliad, yma? Dyna chdi, mae yna ddwy efaill i bob un yn cario un, sy'n dderbyniol iawn i fyny fama ar gwr mynydd yr ithog. Mae'n dderbyniol iawn fysa ni'n dybio. Dros yr 20 mlynedd diwetha, ydych chi wedi gweld gwahaniaeth ar y ffermydd o ran sut maen nhw'n ffermio'r defed? Mae yna wahaniaeth mawr wedi bod. Mae rhaid codi cap i amaethwyr Cymru. Mae'r ffordd maen nhw wedi, wel dwi gweld nhw wedi datblygu i diadelloedd dros yr 20 mlynedd. Mae'r ffigurau da ni'n gael wwan i gymaru ac ydyn ni'n gael 20 mlynedd yn dol. Mae yna gryn dipyn o wahaniaeth yn nhw. Da ni wedi bod yn cael canrannau lenni uchel ofnadwy ar Sir Fôn. Mae nhw'n llwyr am roi hunan i'r gwaith ac yn cynnyrchu defed a gwyn o'r safon orau. Chi wedi gweld digon o ddefed erbyn hyn o? Fyddai'n gallu cysgu'n iawn hyn, ond mae'n siŵr brau. Ydych chi'n hapus â'r ffigurau chi wedi cael heddi? Ynddo, dwi'n hapus iawn o gyr, well ag arfer. Felly, cnwd go ddaw o un ar y ffordd, gobeithio bydd y prisiau yn digon teg. Ie, gobeithio wir.